Your Humanities Half Hour is brought to you by the Northern Marianas Humanities Council. Håfa Adai yan Thoreau. Welcome to Your Humanities Half Hour. I'm Catherine Perry. Today we are looking into the topic of traditional Chamorro medicine, or åmot Chamoru. I was recently at the Tinian Hot Pepper Festival and had the opportunity to catch up with two ladies who work at the Women's Affairs Office under the Rota Mayor's Office. And they shared with us a couple of remedies that they traditionally prepare, as well as a little bit about their experience with knowing, learning, and sharing åmot Chamoru. And later on in the show, we'll be checking in with our well-known practitioner from Saipan, Señot Donald Mendiola. But first, let's hear from Señora Tita Ayuyu yan Señora Joaquina Manibusan Barcinas. Buenas, na'ån-hu si Tita Ayuyu, ginen Luta yu', ma empleplea yu' gi under Mayor's Office, under Women's Affairs Luta. På'go para bai fa'nu'i hamyo, ya bai sangåni hamyo put åmot Chamoru. Este na i åmot Chamoru, para bai fa'nu'i hamyo åmot tabaddiyu, para bai sangåni hamyo. Este åmot tabaddiyu, maolek para i tataotao-ta, espesiatmente yan malilinek i ilu-mu, mafnot pecho-mu, or mahahaga gueng-mu. Can I ask you, you said it's good for our people if you have a headache or your nose bleeding. Okay. And tight chest. Okay, so this medicine she's going to share with us. Håfa na'ån-ña este na åmot? What is the name of this medicine? Este na åmot na'ån-ña åmot tabaddiyu. In Chamorro, åmot tabaddiyu. Pues, este åmot tabaddiyu, mana'adaña' yan gasusu, gapgap, kalao, gaogao, åmot tumåga', yan akangkang. Ta chule' este todu na åmot, ya kada åmot 10 na hågon ta chule', 10 na hågon, pues ta fa'gåsi, pues ta chule' ya ta lomok esta ki mangto', pues ta chule' gåsa, ya ta chule' un half, un cup na hånom, ya ta po'lo gi halom i bowl, pues ta wrap na i gåsa, pues ta fugo' esta ki kulot betde, siempre kulot green. Pues ayu na ta chule' i båsu ya ta gimen. I para un gimen, ti nisisåriu na un lachachai i båsu, siña like 15 minutes. Gimen ta'lo esta ki un lachai. Siempre un siente na maolek sanhalom-mu, fresko i sanhalom-mu. Okay, so let me see if I can share what you just said. So there's six ingredients to this medicine. You take 10 leaves from each of these six ingredients. You pound it. Oh, you wash it. You wash it first, then pound it. Then pound it. Oh, I'm sorry. Go ahead. You can explain. Wash first, then you pound it, and you prepare 1 cup of water, and you get the gauze, and put the medicine that you pounded in the gauze, and you squeeze it until you see that it's green, all green. So you don't need to drink it at one time, the 1 cup. You can save little for later on. Like you drink half, the other half you can drink later on. Once you're finished drinking, you can feel the inside of your body, it's fresh. And Chamorro medicine won't affect any of your body inside. It will heal also not only for when you got chest tight or you got headache. Sometimes it helps also to pee, or some parts of your body will cure from this medicine. So don't worry, this medicine is not poison. Drink all the medicine that you prepare and it won't affect your body. So in other words, there's no negative side effects. No negative side. Okay, let's mention these six ingredients again. Gasusu. Gasusu, gapgap, kålao, gaogao, amotumåga, akangkang. Now, I'm looking at the pictures you have here. The only one I personally recognize is the kailao. Kailao. It almost looks like a fern, and then it has red dots on the back of the leaf. But would you happen to know any of the English names of these? We got English name, but we're just to concentrate on the Chamorro. Yeah, you're not familiar. Yeah, not familiar. But I know there is. Okay, so if anybody's interested in making this on their own, where can you recommend they find out what these plants are in English? Is there? There is on Rhoda. If you guys visit Rhoda or you guys interested, you can call the mayor's office on Rhoda, and we can give you in English the name of all this medicine. Just call 532-9451. So they're gonna contact Tita Ajuju so we can give you guys in English the name of all this medicine. At the mayor's office, is this your primary job? Yes. Do you go out and teach? Or? At the mayor's office, we're preparing Chamorro medicine. We're preparing also, like, hosting or, but if somebody visitor comes, they're gonna call us that this visitor need assistance about medicine or Chamorro food. So they're gonna call the Women's Affairs and we're gonna entertain. That's how we're gonna deal with you guys. So how did you learn about traditional Chamorro medicine? I learned about from great-grand and grandma, our great-grandma. So it passed down the line. It goes down the line. So that's how we learn it. Kulan gof mappot este na, it's like a very, you have to put a lot of hard work into this. Why is it hard? It's hard because sometimes we go not only one place we're gonna find the medicine. We have to go different places in the jungle to get the medicine. So it's not only one place. But nowadays, the mayor's office, we're planting now. We're planting the medicine. So when you guys go to Rhoda, they call it Sagan Åmot on Rhoda. So now you can see, yeah, place for medicine. Addin Åmot. That means we're planting the medicine now. So if you visit Rhoda, any of you guys, visit the Addin Åmot on Rhoda. What are some of the illnesses that you've seen local medicine heal? Right now, the most that they concentrate on Rhoda is amot pasmon sinago. That's the COVID medicine. They give, if we boil, they give the frontliners to drink. All frontliners and any of the students, they're gonna advertise on or advertise Facebook for the public to go to DCA, the CNCA, to get Community and Cultural Affairs, yeah, Community and Cultural Affairs to get medicine for COVID. Because not only Saipan or Tinian got the COVID, even Rhoda now, the COVID is getting high. Yeah. So the amot pasmon sinago, that's the one they're drinking. They call it COVID medicine. Now, is that medicine to, after you get sick, to help with your symptoms, or does it help prevent you from getting the symptoms? It's help prevent you. Before you get the sickness, you can be drinking. Or some people got already the sickness, so that's the time they're drinking. But no need to get the sickness, you have to drink before to prevent you from getting those sickness from the COVID. That's how it's, so it's better to drink before you get it. Is there interest among the young people of Rota to learn this? or how are you sharing it with the young generation? Now the young generation is not really, I can see that they're not really interested because they really want, like, maybe they don't believe in Chamorro medicine, or they just go to the hospital. But once they don't cure in the hospital, they'll go and ask the suruhåna. The parents, "Can you make this medicine? Because we went twice already to the hospital and my daughter didn't cure it." So that's the time they take the Chamorro medicine. They believe. And now some young people, kids in Rota, they're interested, but a lot are not really interested in Chamorro medicine. So that's why we're here on Tinian, the Pika Festival. So Tinian also, the kids can, we're gonna show them how to make this, because one of these days we're not going to on earth. So those people, those kids are interested, they can do it. They can pass down the line on Tinian also. Not only in Rota, but also on Tinian. So we're here in Pika Festival in Tinian now to show and demonstrate how to make this medicine, the åmot ta bandiyu. Because we want also the Tinian kids to learn about the åmot CHamoru. So that's it. Anything else you'd like to say, or you can speak in Chamorro if you'd like? Thank you for listening, and one of these days, if you visit Rota, you can just call us, call the mayor's office, 532-9451, so that we can show you where the medicine in Rota. So we help each other. We love each other, so we help. Thank you. And si Yu'os ma'åse'. Si Yu'os ma'åse' lokkue', Siñora Ayuyu. Okay. Esta gaige guini på'go si Siñora Joaquina Manibusan Barcinas. Hunggan. Buenas, Siñora. Buenas tardes, che'lu. Siña un sangåni ham put este åmot påsmon sinågu. Okay, este åmot påsmon sinågu. Guiyan este mafana'an i COVID na åmot. Estague' på'go gi presente in fa'titinas Luta, parehu i CNCA, Department of Community and Cultural Affairs, hami nai Mayor's Office, ni iya manmalångu i famagu'on-ta, iya manmanggågao ayudu åmot, tåtkomu eyi para u fan, i COVID nai kumekeilek-ña flu. COVID flu nai, flu este, flu symptoms. For flu symptoms, yes. So the reason why they call this påsmon sinågu, 'cause it's not necessarily for you to get COVID or flu right there, you know, any day, any week. But, you know, in order for you to prevent that COVID positive, you can ask for this medicine and start boiling it, or right away just drink it like hot tea. Or to help with the symptoms, no coughing, yeah, runny nose, because sore throat. This one is like bitter a little bit because of this medicine is making it a little bit bitter. So that's the only thing that's preventing us from coughing so much, chest congestion, right? Pues estague' gi fino' English, no, lao gi Chamoru nai, estague' kumekeilek-ña nai COVID. Okay. Bula mana'fanggigimem este, ti nisisåriu na un malångu esta ya para You don't have to be sick. Yes, with COVID. If we have it now, start drinking it. To help prevent Lukewarm, symptoms, yeah, para na'maipiña na gi fegon, pues ayu na un gimen. Lao estague' i procedure, estague' na'rokohi todu i åmot, pues fa'gåsi todu este siha i ginagagao, na'hågon yan håle'. Pues ayu na un chåchak siha gi para u feed gi la'uya, nai. Okay. Para u hålom gi la'uya. Pues an munhåyan. Pues ayu na un na'add, anggen ti gof dångkolo la'uya-mu, na'medio, mungnga todu hulo', sa' siempre an loklok achula' gi huyong. No, medio nai, taiguihi un galon, yanggen dikike' la'uya-mu, ti gof dångkolo. På'go malago' dångkolo lao. So a little bit less than a gallon. If it's only for yourself or for the entire family, you can collect a lot. Kan rokohi todu bula. na bula, pues ayu un såkkan gi dångkolo na la'uya. So you can keep on boiling that for 1 week. These ingredients. These ingredients. Okay. You can tell if it's really dark red already, like turning into pinkish color or red color because of the subukao. Can you tell us what the ingredients are? Okay. The first is nunun agaga', like an oak tree or something. What's that? Nunu, trongkon nunu. Okay. It looks like the branches. This is the roots that hanging down. Roots. Okay. The roots. So once you cut it, it's like red inside. Okay? Okay. Then the oregano leaves, branches and leaves, oregano, then the subukao, then the binaklen tuba. What's binaklen tuba? Binaklen tuba is the people that are making the tuba, ne? Is it tuba? Okay. But if you ask them, this one is like from sweet to sour. Yeah. And then it's like an old vinegar smell. So you have to ask them. And it's becoming a vinegar already. Yeah, the real vinegar. So not plenty. You're gonna put just maybe like half a cup. What's that? The 4 tablespoon. You know, it all depends on the pot. Oh, okay. Pues ayu un na'yiyi lokkue' batbena, ramas pat håle', maolek ha' sa' batbena. Then honey, syrup, anggen ti ya sa' put i mala'et, sa' i subukao, put malakmos i subukao buente i litråtu-ña guini. I subukao. So you can add honey. I lodugao. I lodugao este gi subukao. Okay. Ya anggen pon gimen na måsa, na'yiyi gi iyo-mu cup, maseha 1 tablespoon or 2 tablespoon na honey syrup sa' put i mala'et didide'. Maolek lokkue' este honey syrup para u pula' i gof fiesta, ya para u na'nu lessen i iyo-ta coughing. Okay. Yeah. So the honey is not just for taste. It's also to help reduce the honey. Yes. Oh, okay. Interesting. Maolek i ha pupula' i iyo-ta flema gi sanhalom. Yeah. I coughing, especially I'm a smoker, regular smoker. So this is, once it's cooked, ayu gumamåsa i åmot, ne? In tutuhon på'go gumime' sa' gunon ta sångge chipa. Duru na lålo', siempre an macheke, siempre ya COVID. So this medicine helps with coughing, runny nose, yeah, flu-like symptoms, coughing, runny nose, and sore throat lokkue'. Yan i iyo-mu lungs congestion, siña ha baba didide' sa' sigi nai ånimu gumimen. Annai esta un gigimen este, mungnga na para kada pon gimen hånom måis, pues otro biåhi hånom maipe, sa' ta na'pasmo. Wait, can you say that in English? 'Cause I didn't understand that part. Oh, okay. Don't. Don't drink. Once you start drinking the Chamorro medicine, make sure it's always warm for you, good enough like coffee. You can have the heat, you know, just like hot coffee. So after that, make sure you don't drink when you're done. If you wanna get cured ASAP, keep on drinking this, like your ice water. Okay. Because this COVID is causing us pneumonia also. The flu, ne? So this one will reduce for 1 week. If you drink, probably it's only 4 days, you're gonna get cured. Okay, how much would you drink in a day, well, you said like water, so that's like Yeah, just like your regular water. Glasses or four glasses of water? You know, it all depends. Oh, okay. Yeah. Okay. Every hour, even though you're gonna eat lunch. So you've actually tried this medicine. Yeah, this is what we're drinking. Yeah. And it helped reduce. Yes, it's true. Okay. So, are these ingredients hard to find? That if you guys have this kind here in Saipan, but in In Rota. In Rota, no, it's not hard. Oh, okay. It's hard for us to go around because not all the medicines are around. You know, it's some area is there. You have to go again and look for until it's complete. Then that's the time we combine everything and wash them and cook it. How did you learn traditional medicine? From my great grandma, my mom's mom. Yeah. Even my mom is a Suruana, you know, and her mom and her mother-in-law. Ancient people, ne? Yeah. Their ancient tradition of knowing the medicine. That's why we understand that these old people, they never get sick, honest to God, 'cause they always rely on Chamorro medicine. Long, long time ago, all the pot, you know, the firewood, 24 hours, big pot is there. Once you finish eating, they tell you to go and drink medicine. The minute you come to the house, go and drink medicine. It's like, you know, Really? You remember that from when you were a child? Yes, I was born in 1962, so I'm old already too. So that's how I experienced from the medicine from my mom. I am the only one that have to get the medicine for my mom's need. So, yes, my brothers and sisters know how, but they cannot do it. So I am the one who knows all the medicine. I've been making long time here in Saipan also. When I used to stay back there, I make medicines for my children and for the people that ask me, 'cause I learned it from my mom. Do you have anybody that wants to learn from you that you're also passing the knowledge, able to pass the knowledge to? Yes, our children down there, but right now I have only my boys down there. So my girls, my two oldest daughters in the States, and the other one just passed away. So, like, 5 years ago, they can help me collect some of the medicines, but I know they wanted to learn 'cause even them, they've been drinking it, like water also, you know. I let them drink the medicine because it's healthy, you know. So that's the only thing you have to learn. Right now, the kids, they're not interested in learning. So once we die, and this one doesn't pass around and they don't want to learn, no, I don't know. Maybe the hospital will just say they're just gonna keep you giving Tylenol, Motrin, or whatever, 'cause I've been drinking a lot of medicine from the hospital, but I only drink the Lisinopril for high blood now because that's the only thing that I can, you know, I just buy over the counter Tylenol or Advil, gel Advil, in order for me to cure my osteoarthritis, my knee osteoarthritis. But this is what we're drinking every day. When we cook it, we have to drink it 'cause, you know, we don't wanna get pneumonia because of the flu. Instead of getting stayed in the hospital, why don't we just cure ourselves? There's a lot of medicine, but people don't like to drink medicine, some more medicine, then they rely on the hospital. You know, they'll find it out that you're in pneumonia 'cause you cough, cough, heavy coughing and, you know, thick phlegm inside. So that's the thing. In order for them to get cured, they have to drink this, like, hot tea, ne? Every day, every day, regularly. When you feel better, then that's the time you say, "Okay, I believe in the medicine." Because we cannot just drink one day and then we get cured, no? Yeah. Takes time. Yeah. Just like the hospital. 'Cause it's a natural. 'Cause antibiotic is right there. It's gonna cure you right there, right? So thank you so much. I just wanna let the people know, whoever, or is, you know, share it out there, whoever wants to learn, interested, you know, call on the mayor's office so they can get a pamphlet or something, information or the list of the medicine so we can pass it around. I know there's a lot of people that are interested, but not nowadays, no? So hopefully they know a lot. Thank you. At least for their children's children's children. My grand, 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 my great grand. 'Cause even me, I'm a great, great grandma. Yes. Thank you so much. Have a nice day. Thank you. Our topic today is Åmot CHamoru, Chamorro traditional medicine. And up next, we'll be hearing from another traditional medicine practitioner from Saipan. I Northern Marianas Humanities Council bula guinahå-ña put i historian Marianas yan kuttura. Siña un sodda' este siha na infotmasion gi iyon-måmi website, nmhcouncil.org, pat bisita gi YouTube pat Facebook. Guaha lokkue' diferentes klåsen lepblo nai siña un fåhan. I Northern Marianas Humanities Council ha ayuyuda todu i eksperiensian taotao. Welcome back to your Humanities Half Hour. Our topic today is Åmot CHamoru, or traditional Chamorro medicine. In the first half of the show, we talked with a couple of practitioners from Luta, and now sharing with us some remedies for cold sores for babies, shingles, and bruise ointment is a well-known practitioner here in Saipan, Siñot Donald Mendiola. Buenas, na'ån-hu guåhu si Donald B. Mendiola. Maestro yu' guini giya Hopwood Middle School, mamana'nå'gue yu' ni lengguåhi yan kutturan Chamoru. Guåhu unu gi yo'åmte guini giya Marianas. Guini na video para bai hu kuentusi hamyo yan bai fanå'gue hamyo taimanu i ma'amten-ña i chetnot ni mafa'na'an tininun San Antonio. I tininun San Antonio, guiya este ilek-ña i seblan i bitguelas, i leftover chicken pox. I para mamteña siha na klåsen chetnot, libiånu. Lao fahalang. Sa' ti un biåhi pat dos biåhi na, put mås menos biåhi na para u ma åmte i 5 dias o singko biåhi. Okay, i tres ni hu usa na klåsen hågon åmot siha ni para bai åmte este tininun San Antonio i gasusu, åmot tumåga', yan akangkang. I para mamteña, siempre i iyo-åmte nai, i suruan-suruåna i åmte, chule' i tres klåsi, guåhu chule' tres klåsi, este tres klåsi. Ya hu na'meggai. Pues, yanggen para u ma åmte, debi na ma busbusi, pues, bai chule' ya bai ngångas todu i tres klåsen åmot. Bai sigi humångas asta ki mångtutu'. Yan esta mångtutu', ayu na bai busbusi guatu gi chetnot. Ma busbusi guatu gi chetnot. Pues, sotta ha' ya un sangåni i mamte na, adai na hu såfi ya hu na'fansuha. Put håfa adai na hu na'siguru na chetton ayu ya esta i sigiente dia ta'lo ni hu na'suha o sino hu fåtto guatu gi annai para u ma åmte, gera guåhu, bai na'fañuha todu i åmot. Despues bai ngangåsi ta'lo. Put mås åpmam ni annai hu åmte este tininun San Antonio, 5 dias. Lao magåhet na fahalang para i mana'åmte sa' na'yafa i mangångas, okay? I mina'dos na klåsen åmot ilek-ña i åmot påchot, o sino i mahulat påtgon, mahulat påchot påtgon. I mana'fansesetbe na klåsen åmot, i åmot tumåga', sa' este hu na'sesetbe. Sa' hu fanå'gue, ti problema este para bai fanå'gue ni este, sa' hu fanå'gue estudiånte. Åmot tumåga', tomåtes chå'ka, puntan kamachili, flores ladda o sino bingan ladda, flores granada o sino puntan granada, yan titumu. Todu este sais na klåsen attikulu mana'fandaña' ya malommok. Malommok despues ni malangos huyong ya masåguan gi gåsa o sino gi satin na klåsen magågu, retåsos nai, retåsos maolek ha' sa' piesa finu nai. Pues ayu na un chotgi hålom na, nu na'hålom didide' gi hånom, pat to'i hålom didide' hånom, pues ayu na un fugu hålom gi pachot-ña påtgon sa' gi guinao humålom i ningok. Yanggen para i ningok, siempre un tungo' hågu ni para un inamte, un tungo' siempre kao para i ningok påtgon. Lao ma chotgi, ya ayu na ya u gimen hålom, måtata hålom i åmot, sa' chaddek ni na'mågu. Ya guaha na biåhi ni an manåmte yu' guaha ni 5 minutos, 10 minutos, i påtgon ni kumåkati siña chumocho sa' mala'la' todu pachot-ña. Nu yanggen hu chotgi, ti manggågao, ni ti ma didingu i gima', manggågao ni mamadoro sino para u mana'susu, pues mana'chocho. Humånao na mumagao. Bula lao åmte, sus, Maria Jose. Kuåntos, mås ki 40 åños, esta para 50 åños na åmte ni este. Ya todu maninihingok. I mina'tres klåsen åmot. Ayu ilek-ña i åmot palai irida, palai irida ayu i yanggen ma otto hao, aksidente hao, ya dinigridu todu tataotao-mu, ya para un na'suha nai i haga ni maigo' gi lassas. Tres este na attikulu, ya gof este mappot. Un kopa, na'fandaña' todu. Un kopa na låñan niyok, ayu i fresku. Fresku na fina'tinas låñan niyok. 2 kuchålan asiga, yan un påtte gi halom un kopa na binaglen tuba. Usa binaglen tuba. 1/3 cup na binaglen tuba. 1 cup na låñan niyok ni fresku. Yan 2 tablespoons na asiga, sahguan maseha gi boteyan lamodong. Gi boteya, ya ayu na un chalaochao, chalaochao todu na'fandaña'. Pues, tåya' gi kanai-mu, ya despues ayu na un palai guatu gi månu irida-hu gi tataotao-mu. Okay? Ta'lo guåhu si Donald B. Mendiola, un huyong gi iyo-åmte ya buenas para todu hamyo, ya puede siña chule' este na fina'nå'gue na tiningo', ya in na'setbe gi mismo para hamyo ni para i familian-miyu, yan manggai famagu'on hamyo, siña en åmte åmot påchot, yanggen håyi un tungo' i familian na tiningo' San Antonio, siña hågu mismo un åmte, yanggen guaha dinigridu, para i aksidente, para håfa siha na fina'puti gi tataotao, siña un fa'tinas i åmot palai, no? Si Yu'os ma'åse' put i atension-miyu, yan put todu. Adios. Our show today has been focusing on Åmot Chamoru, or traditional Chamorro medicine. Our guests today have been Tita Ayuyu and Joaquina Barcinas of the Women's Affairs Office of the Rota Mayor's Office, and from Saipan, Siñot Donald Mendiola. If you would like to review our chat, it will be uploaded later to the Northern Marianas Humanities YouTube channel. And also, I know that there are publications at the Jotenkizu Public Library about traditional Chamorro and Carolinian medicine. And of course, the individuals who've shared their knowledge with us today have expressed that they are willing to help those in need. And again, the number at the Rota Mayor's Office to contact the Women's Affairs Office is 670-532-9451. That's 532-9451 if you would like more information or assistance. This has been Your Humanities Half Hour. I'm Catherine Perry. Your Humanities Half Hour is a production of the Northern Marianas Humanities Council, funded in part by the National Endowment for the Humanities. Any views, findings, or recommendations expressed in this program are those of the participants and do not necessarily represent those of the National Endowment for the Humanities or the Northern Marianas Humanities Council.